Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang manfaat daun saga untuk burung perkutut. Apa itu daun saga? Daun saga rambat atau Abrus precatorius. Merupakan salah satu jenis tanaman yang banyak digunakan dalam pengobatan herbal. Bagian yang banyak digunakan adalah daunnya, yang dikenal dengan daun saga, eh, saga arway, atau saga tele. Daun saga yang populer sebagai obat sariawan ini ternyata juga bisa bermanfaat untuk mengatasi serak pada burung perkutut. Di pedesaan atau di orang-orang Jawa, penyebutnya... Eh, sago tele atau daun sogo tele Saga merupakan jenis tumbuhan merambat yang banyak ditemui di negara-negara tropis maupun subtropis Daunnya majemuk yang berbentuk lonjong kecil-kecil Tanaman saga memiliki buah polong berisi biji berwarna merah Ada bintik hitam mirip kumbang, koksai atau ladibu Buah atau biji saga ini sebenarnya sangat beracun yang bisa membahayakan keselamatan manusia walaupun ataupun hewan ternak yang memakannya. Namun tidak demikian dengan daunnya. Daun saga justru memiliki manfaat bagi kesehatan burung perkutut dan untuk <tuh> orang. Daun saga diketahui mengandung protein, vitamin A. Daun saga juga mengandung vitamin B1. Daun saga untuk burung perkutut juga mengandung B6. Daun jaga juga mengandung vitamin C dan mengandung kalsium oksalat dan mengandung glisirizin, glisirizinat, poligalikromik asid, dan pentosan karena kandungan dan manfaatnya yang baik bagi burung berkutut tanaman saga pun dapat diaplikasikan ke burung perkutut kesayangan kita semua entah itu perkutut lokal maupun perkutut bangkok entah itu perkutut jantan maupun perkutut betina daun syaga bisa menghilangkan suara serak pada burung perkutut kesayangan kita burung perkutut yang bersuara serak tentu tidak enak didengar dan akan terasa fales bila didengarkan di telinga selain lagu-lagu sering terpotong alunan kicauan burung perkutut yang manggung pun menjadi tidak seperti biasanya bahkan membuat burung perkutut berhenti berkicau e, daun saga bisa menjadi tanaman obat alternatif untuk menghilangkan suara serak pada burung perkutut atau sebagai alternatif e, untuk burung perkutut agar tambah rajin atau tambah manggung tambah bunyi sehariannya ada beberapa cara pemberian daun saga untuk mengatasi serak pada burung perkutut antara lain merebus daunnya terlebih dahulu atau dilolohkan langsung ke paruh burung perkutut tersebut Air rebusan daun saga yang berwarna kehijauan ini disaring, kemudian didinginkan sebelum diberikan kepada burung perkutut. Sebaiknya eh, air minum eh, didinginkan terlebih, terlebih dahulu dan bisa diminumkan langsung, ataupun dikasih cepuk wadah pakan bagian air minumnya. Para pemilik burung perkutut sudah terbiasa memberikan daun saga dengan cara meremas atau memelintir. Uh, atau di gelintir sesuai kacang hijau sebesar biji kacang hijau lalu dilolohkan. Berukuran kecil-kecil saja untuk mengurangi kadar airnya. Setelah itu daun jaga langsung dilolohkan pada mulut burung perkutut atau paruh burung burung perkutut tersebut sampai benar-benar tertelan dan juga bisa uh, diremas airnya saja dan diteteskan ke mulut burung perkutut tersebut. Burung akan sehat tentu harus dirawat dengan baik agar badannya tampil e, ngejreng dan terlihat lincah. Burung yang kurang sehat dapat berakibat kurus mati. Oleh sebab itu, ketika Anda sudah mendeklarasikan hobi, burung pantasnya mau merawat dengan baik atau tidak. Banyak beragam perawatan burung agar sehat, maka penghobi harus lebih sering serta teliti agar si burung bisa tampil dengan form yang optimal. Ada sejumlah tip dalam merawat burung, baik itu perkutut. Uh, jantan maupun betina harus dikasih daun saga agar ocehannya uh, merdu, uh, tambah nyaring, uh, tambah rajin berbunyi. Daun saga yang daunnya seperti daun asam, juga bagian yang sering digunakan para penghobi untuk menyehatkan burung perkutut. Daun saga atau sogo telik dapat memperhangat kondisi badan yang ngedrop, selain memulihkan kelincahannya. Dalam penggunaan daun saga bisa dicampurkan dalam pakan atau dapat langsung dilolohkan ke mulut burung perkutut tersebut. Namun, setelah daun dibikin butiran sebesar kacang hijau, baik ketika masih dalam keadaan segar atau dalam racikan oplosan, menu makanannya berikanlah secukupnya saja, entah itu tiga gliter atau lima gliter, jangan berlebihan karena yang berlebihan itu tidak baik, entah itu untuk burung ataupun manusia. Apa-apa yang berlebihan itu memang tidak baik nah kita coba deh daun ini anda pakai dan anda manfaatkan serta tanaman di pekarangan anda anda bisa menanamnya di pekarangan untuk konsumsi burung perkutut anda agar rajin bunyi agar rajin manggung setiap harinya demikianlah ulasan yang dapat saya sampaikan tentang manfaat daun saga untuk anda semua semoga saja bermanfaat monggo untuk para sesepuh para kumania dari Sabang sampai Merauke yang ingin menambahkan tip-tip yang bermanfaat untuk kita semua, untuk kemajuan atau untuk penghobi burung perkutut di seluruh Indonesia, maupun di seluruh mancanegara, maupun di seluruh <tuh> negara internasional eh, tentang tips yang saya ulas ini, monggo ditambahi di komenan di bawah ini. Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini semoga bisa bermanfaat untuk anda semua uh, salam komania salam Rahayu, salam persahabatan salam silaturahmi salam paseduliran salam sukses selalu untuk anda semua dari Sabang sampai Merauke jangan lupa subscribe like aktifkan lonceng notifikasinya komen share video di bawah ini untuk perlengkapan video selanjutnya uh, dan tak lupa saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh